Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma o Cincinnati, Ohio, yn ceisio addysgu rhywfaint ar Gymro o ben mynydd Ynys Môn, ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth i iaith ei hun. Ac yn y gyfres arbennig yma, da ni yma yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth, un o'r llefydd gorau yng Nghymru yn fy marn ni, a da ni'n trafod syllabus lefel A rhag ofn bod o ddefnydd i rai o'na chi. Felly, Jerry, be da ni'n mynd i wneud y tro yma? A rwan, da ni am drafod un arall o gerddi Taliesin. Taliesin, y bardd hwnnw o'r hen ogledd, pan oedd mamiaeth y Gymraeg y Frythoneg yn cael ei siarad yn Ne'r Alban a Gogledd Lloegr yn y 6eg ganrif, lle Ac y gerdd ni am ei thrafod heddiw yw Marwnad Owain ab Urien gan Taliesin. Felly, dyn ni wedi trafod a bennod arall, dyn ni wedi trafod Gwaith Argoed Llwyfain, lle dyn ni'n clywed hanes Owain a'i dad yn ennill brwydr yn erbyn yr hen Saeson, y gelunion. Ac yn bwydo lot o frain. Bwydo lot o frain, gyda chyrff y gelunion, ac yn trechu fflamddwyn arweinydd y gelun, a rwan mae Owain ei hun di marw. Dyn ni'n gweld sut, a mae'n farwnad iddo fo. Ac ar ddiwedd Gwaith Argoed Llwyfain, mae Taliesin yn dathlu buddugoliaeth i bobl a buddugoliaeth i arweinwyr, Owain a'i dad Urien, ac mae'n deud ar y diwedd, ar maf i flwyddyn nad. Am flwyddyn byddaf yn paratoi, byddaf yn creu nad, hynny yw can o fawl i ddathlu i buddugoliaeth, Nad, can o fawl. Wel, fyma, dyn ni'n sôn fawrnad, can o fawl sydd yn canmol rhywun sydd wedi marw, marw nad. Felly, berthynas rhwng y math yma o fawl mewn marwnad a'r traddodiad mawl yn gyffredinol. Felly, nawn ni ddechrau Ac oes na arwyddocad arbennig i'r gerdd yma, jyst oherwydd bod Owain yn ffigwr, un o'r ffigwr arwrol yna. Un o arweinwyr wedi marw. Ac dyn ni'n gwybod am yr amgylchiadau. Dyn ni'n gallu dychmygu bod marwnad fel hon hwrach wedi ei chanu fel rhan o ddefod yn y cynhebrwng o bosib. Mi ydyn nhw'n Gristnogion. Ar y dechrau mae'n weddi i ddiw, y diw Cristnogol. Oedd yr hen Saeson yn baganiaid, yr hen Frythoniaid, yr hen Gymru yn Gristnogion. Felly gallu dychmygu bod yna rhyw gyd-destun crefyddol dwys adeg claddedigaeth neu anglaf, ond dyn ni'n gwybod. Ond eto, dyn ni'n gweld yn fras be mae Taliesin eisiau ni wybod amdano fo o ran y hyn mae'n dweud yn y gerdd. Felly, beth am falle chydig o'r llinellau wedyn nawn ni egluro gymaint o ffosib. Fe na i drio ngora, Jerry. Enaid Owain ab Urien, gobwyllyd ei ren ei raid. Rheged udd a'i cudd tromlas. Nid oedd fas i gywyddaid. Isgell cerddglyd clodfawr. Esgyll gawr, gweuw awr, llifaid. Na fo, na i ddechrau fyna. Felly, llinell gyda Enaid Owain ab Urien. Dyna sydd dan sylw. Mae Owain wedi marw, felly mae o'n poeni am ei Enaid. Mae eisiau sicrhau bod yn mynd i'r nefoedd. Felly, yn y gerdd hon, yn y fawrnad, mae'n cynnwys gweddi. Mae'n gweddio i geisio sicrhau bod Enaid i frenin ei arglwydd yn mynd i'r nefoedd. Felly, Enaid Owain ab Urien. Wedyn yn y llinell nesaf, gobwyllyd, fel pwyllo, gobwyllo, hynny yw ystyried, so gobwylled i ren arglwydd, diw, diw di hynna. Felly bydded i ddiw ystyried neu bydded i ddiw ofalu am ei angen, am ei wraid, am ei angen. Felly Enaid Owain ab Urien ar fatha colon neu dash yna, dyna beth mae'n sôn amdano fo, Enaid Owain, bydded i ddiw ofalu am ei angen neu ystyried angen Enaid Owain. Felly mae'n gweddio, mae'n gofyn i ddiw i gymryd Enaid Owain i fewn y nefoedd. Dy'r iaith ddim yn gyfarwydd, ond mae'r syniad yn gyfarwydd iawn. Mae'n Gristnogol iawn, gweddi sy'n yn ollol. A wedyn rheged udd a'i cudd tromlas, rheged dyma'r dirnas yn yr hen ogledd. A tua Cymbria ffordd na.
Hollol. A ystyr udd yw arglwydd, da. Felly, fel I dad o'i flaen, Urien, Owain yn arglwydd yn frenin o bosib ar ei olo. Rheged udd. Felly, arglwydd rheged. A'i cuddfan, da. Cudd. Lle mae rhywbeth yn cael ei guddio. I guddo. Trom las. Trwm a glas. Glas achos mae'n hynny yw glaswellt. Gwair neu ffres o bosib. Dwi'n meddwl glas fel lliw glaswellt. Y twarchen ar ei fedd. Felly cudd trom las. Mae wedi cael ei guddio yn ei fedd, ynddo. Mae'n drwm ac mae'n las. Mae'r lasfell, y dwarchen ar ei fedd, ynddo. Dyna'r ddelwedd yna, lly. Nid oedd fas I gywyddaid, nid oedd yn fas, nid oedd yn beth isel, ynddo. Canu moliant iddo fo, gywyddaid, canu moliant iddo fo, da. Yr hyn oedd o'n neud, da. A wedyn isgell, cerdd-glid, clodfawr. Isgell, mae'n debyg, mae'n golygu rhywbeth fel yn y gell isod. Hynny yw, I fedd. Y bedd, ynddo. So bron yn awgrymu bod hwn yn cael i'w adrodd uwch I fedd, ynddo. Dyna gallu dychmygu Taliesin yn sefyll yna yn gweddio uwch ben bedd, Owain, isgell, ynddo. Ac isgell, yn y gell isod, ynddo, mae'n gryno iawn, mae un sydd yn gerdd-glid. Cerdd-glid, cerdd. A cerdd yn gallu golygu cerddoriaeth a barddoniaeth. Felly, clodfawr, da. Cerdd-glid, clodfawr. Un a oedd yn enwog mewn cerdd. Ac yn fawr I glod, lly, da. Felly, mi oedd beirdd fel Taliesin yn canu mawl I Owain pan oedd yn fyw. Mae'n canu mawl iddo fo yn y gerdd arall honno dy wedi thrafod, Gwaith Argoed Llwyfain. Mae'n dweud ar maf nad byddaf yn paratoi barddoniaeth o canu mawl iddo fo yn flwyddyn gyfa. Felly mae Owain wedi bod yn fawr I glod, yn enwog mewn cerdd, ond rwan mae wedi marw, felly mae'n isgell, mae'n y gell o dan y ddeiar. A wedyn esgyll gawr, gweu awr, llifaid. So dwi'n gwybod mae gweu awr yn cyfeirio at... Gweuwffyn. A maen nhw'n gweuwffyn llifaid, miniog. Maen nhw'n finiog, lly da. A cawr yma yw y frwydr, lly da. Esgyll y denydd y frwydr oedd o pan oedd fyw. Oedd o'n hedfan trwy faes y gad. Y denydd y frwydr. Fel gweuwffon neu gyda gweuwffyn miniog, da. Chdi ddelwedd, ne? Hollol. A dyn ni'n gweld y gwrthwyneb yr hyn dyn ni'n gael yn awdla'r Gododdin, da. Dyn ni wedi trafod dwy o awdla'r Gododdin ar gyfer syllabus lefel A hefyd lle yn y gyfres arbennig hon o'r Hen Iaith, da. Ac yn yr awdlau yna, dyn ni'n cael rhyw ddarlun o'r arwr pan yn fyw y dyn ifanc, neu dyn canol oed, achos y ddwy awdl dyn ni wedi trafod. Dyn ni'n cael darlun ohono fo'n fyw, mae'n hardd, mae ar gefn I geffyl, mae arfau yn sgleiniog, a wedyn dyn ni'n clywed bod yn mynd yn fwyd I fraen yn marw. Fyma, dyn ni'n dechrau, mae Owain wedi marw, mae yn I fedd, I sgell yn I fedd, ond dyn ni'n clywed amdano fo pan oedd yn fyw, pan oedd yn cael ei foli gan feirdd ac yn... Yn yr achos yma, dy'r corff ddim wedi'w falu a'i fwyta ar faes y gad. Mae wedi'w fwyta, mae wedi'w gladdu'n barchus a mae o'n cael ei glodfori. A pan oedd yn fyw, oedd o'n hedfan trwy frwydr lli fel esgyll gawr. Gan ni chethu'r cystedlydd, gan na cheir, cystedlydd. Rhywun sy'n gallu cystadlu efo fo. Ni cheir rhywun o'r un statws, gan na cheir rhywun o'r un statws. I llwyddenydd llathraid. Ystod llathraid yw llachair, disglef. Does neb yn debyg iddo fo, hollol. A wedyn mae'n mynd ymlaen am llinell medel galon, gefilad. Medel fel, os ti'n... Os di adeg y cynhya am lladd gwair, medelu gwair, y fedel maen nhw'n deud y deir llawer weithiau, felly medelu. So un sy'n, ystod galon yma yw gelinion. Felly un sy'n medi gelinion. Fatha pladur yn torri trwy gelinion. Medel galon. Un sy'n medi, neu un oedd pan oedd yn fyw, yn medi, yn medelu gelinion. Gyfeilad, un sy'n gafal, oedd o'n gafal, de. Esyllid angen
anian I dad a'i daid, felly mae'n canmol y llinach, a mae'n canmol I dad a'i daid. Maen nhw gyd I bod yn arweinwyr dewr llwyddiannus ynda. A wedyn, dyn ni wedi trafod y gerdd arall honno, Gwaith Argoed Llwyfain, pan mae'n ymladd yn ebyn fflam ddwyn ar hen Saeson ac yn curo nhw ac yn lladd fflam ddwyn. Rwan, mae'n cyfeirio at y frwydr honno fyma. Mae'n y gyfeiriad yma. Pan laddawd Owain fflam ddwyn. Ie, laddawd, lladdod. Ie, pan laddodd Owain fflam ddwyn, de. Nid oedd fwy nogyd cysgaid. Doedd o ddim yn fwy na cysgu. Cysgyd Lloegr, llydan, nifer a lleifer yn ei llygaid. Yn union, felly mi oedd lladd fflamddwyn arweinydd y galinion, de, mae'n fel cysgu iddo fo, de. Ie, ond nid o'n I gwrs. O, mor hawdd iddo fo. Nid oedd fwy nogyn cysgaid, de. A wedyn mae'n chwarae'r cysgu, de, a wedyn cysgyd Lloegr. Ystyr Lloegr yma yw y Saeson, dynion Lloegr, de. Mae dynion Lloegr yn cysgu a llydan nifer fawr ohonyn nhw, lot ohonyn nhw, llydan nifer. A lleifer gola yn ei llygaid. A dwi'n mynd siŵr yn hollol be mae'n feddwl, achos os di rhywun yn marw, da chi'n meddwl, mae'r llygaid yn dywyll os da chi'n marw de. Ond rhyw hen gred yma o bosib, dwi'n mynd siŵr, a lleifer yn ei gola, dwi'n gweithio siŵr be mae'n feddwl de. A mae'n ddelwedd drawiadol yr un fath ydy. A llawer iawn o ddynion Lloegr yn cysgu wedi lladd ynde. A rhain I ffoen hyach, rhain nad oedd yn ffoi, ond ychydig oedd hyach nhw rhaid, ac wedyn, Owain a'i cosbes sy'n ddrud. A'i cosbodd, cosbodd, Owain cosbi nhw yn ddrud, am ddwad I ymosod a trio dwy'n I tiroedd ynddo. Mawl cnyd yn dylid defaid. Ystyr cnyd yw haid o flyddiaid. Reit. Ie, haid o flyddiaid. Felly, Owain a'i cosbes yn ddrud, mawl cnyd yn dylid, yn erlyd defaid. Felly, fel haid o flyddiaid yn erlyd defaid. Felly, oedd y brythoniaid fel blyddiaid yn erlyd. Mae hwnna'n ddelwedd anhygol, dydy. A da chi'n gallu dychmygu beth sy'n haid o flyddiaid yn neud I defaid. So fo ddim yn ddel na sa. Ie, I lladd nhw. Ie, a gŵr gwyw i'ch I amliw seirch, a roddau ferch I eirchiaid. So, uwch I amliw serch. Serch, cofio, dyn ni'n cael un o awdla'r Gododdin, mae'n sôn am I waed, crau I waed o, yn golchi I serch, I arfwisg ar ôl o farw, lle de. Wel, fyma, mi oedd yn pan o'n fyw ac yn hardd yn ei serch, yn ei arfau, arfwisg, amliw, so arfau ymryliw, lliwgar. So ti'n gweld y Ie, weld o, a gwyw oedd yn ddyn hardd, gwyw, addas, urddasol, a roddau ferch I erchiaid. Merch ceffyla, de, ac oedd yn rhoi merch, yn rhoi ceffyla I erchiaid, pobl oedd yn erchi, pobl oedd yn gofyn am proddion. So hael felly. Hael yn union. Mae'n un o'r pethau, mae'r beirdd yn y canu mawl trwy'r canrifoedd, trwy'r oesau canol, de. Mae'r beirdd wastad yn canmol noddwr am fod yn hael, achos mae'n noddi'r beirdd, mae'n rhoi pethau'r beirdd, ond hefyd mae'n cyfel I gymdeithas. Mae'n ennill mewn rhyfal, mae'n dwy'n gwartheg a cheffyla ac air gan y gelyn, a mae'n hael yn rhannu'r pethau yna ymysgu bobl I hun. A wedyn mae gennym ni cyd ascronau mal caled, rhy ranned rhag ei enaid. Ie, felly... A wedyn mae'n dod nôl i'r diwedd, enaid Owain a Urien. A felly, cyd ascronau mal iddo I casglu ynghyd, felly oedd o'n gweithio yn galad, yn rhyfel yn casglu ceffyla ynghyd ac yn y blaen, ond eto rhy rhanned. Mi oedd o'n I rhannu allan, oedd o'n casglu pethau, gweithio yn galad I gasglu pethau ynghyd, ond eto yn I rhannu allan ymysg pobl eraill rhag I enaid. Yna rhyw syniad Cristnogol bod chi'n rhoi I helpu bobl eraill. Dych chi ddim yn hunanol ynda. A wedyn, mae'n gorffen efo'r un llinell yma, y llinell sy'n dechrau'r farwnad yma, enaid Owain ab Urien, yn fframio'r gerdd. Felly, dyn ni'n cofio eto... A mae helionio'n reswm i'r arglwydd. I gofio enaid Owain a Urien. So
yn hollol. Mae'n gylch yma. Felly, dyn ni'n cael rhyw gipolwg ar gymdeithas hynafol sy'n filwrol iawn. Mae'n oes arwrol, mae'n canmol arwriaeth. Owain a'i allu mewn rhyfal, ond hefyd mae'n canmol i heilioni. A hynny mewn cyd-destun Cristnogol wrth weddio. A cheisio gofyn i ddiw fynd a'i enaid i fewn i'r nefoedd. Mae'r cyd-destun crefyddol yn amlwg ac yn drawiadol iawn yn hon, yn dydy. Mae o wir yn ddiddorol. A hefyd, mae rhywun yn methu peidio dweud, mae pawb yn y cerddi, mae'n arwyr, mae pawb yn olygus, mae pawb yn ddewr. Wel, y cerddi iddyn nhw sydd wedi goroesi. Y cerddi iddyn nhw sydd wedi goroesi. Ond mae'n duedd mewn marwnad beth bynnag trwy'r oesoedd i canmol. Ti'n mynd dweud oedd Jerry Hunter yn fwy bach cryn tachlyd. Gobeithio ddim. Gobeithio ddim. Gred Jerry, oedd hwnna'n ddiddorol. Tu hwnt, gobeithio bod chi wedi mwynhau hynny a di cael bydd. Da ni ddiolchgar i'r Llyfrgell Genedlaethol am adael ni ddod yma i recordio a rhannu'r trysora hefo ni. A da ni'n ddiolchgar iawn i Richard Martin sy'n recordio hyn i gyd ac yn ei rannu o. Jerry, pwy arall da ni'n ddiolchgar iddyn nhw? Wel, dwi'n gwneud hyn o ran Ysgol Gymraeg Prifysgol Bangor gyda chefnogaeth Coleg Cymraeg Cenedlaethol a'r Llyfrgell Genedlaethol a Cybac. Diolch i bawb. Diolch i chitha am wrando, am gwylio ar YouTube os ydych chi'n gwylio ni ar YouTube. A hefyd i chi sy'n adolygu ar gyfer holiadau lefel A, pob lwc, gobeithio bod hyn o fydd i chi de. A dylen ni ddweud bod yna lwythio bonadau eraill o'r Hen Iaith sydd ddim byd i wneud efo syllabus lefel A, felly pan mae'r boendod yma drosodd ger chi wrando. Achos mae yna gymaint o lenyddiaeth Gymraeg wych ynddo. Dych chi mond yn crafu'r wyneb gyda'r syllabus lefel A. Felly mae eisiau mynd ymlaen gael studio Cymraeg. Mae yna gymaint o bethau gwych. Mae Jerry di dringo i'w bwlpud. Diolch i chi am wrando. Dwi byth yn dod lawr o ffordd. Hwyl am y tro.